América. Cafetería. Ay, babosa, me asustas, burra. Veremos qué sucede. Estoy un poco nervioso. Esa es una excelente pregunta. ¿Qué he hecho yo para ganarme este desprecio? Es que no lo sé, quiero una explicación. ¿Qué he hecho? ¿Pero qué? ¿Pero qué ha pasado? No puedo creer. Bueno, hacer misiones. ¿Qué? No, papá. No vi aquí. Digo que es el rojo. Yo. Ay, mucho tiempo. Colombia, Brasil y Argentina. Argentina juega a las 4 y Colombia y Brasil juegan a las 6:30. Tiene que ganar con Colombia, tiene que ganar con Brasil y tiene que empatar o ganarle a Argentina en la última fecha, porque Argentina volvió 6-0 a Brasil en la última fecha. Brasil está mal entonces, ¿cierto? Está mal entonces. Oh my god, esto va a ser épico, papus.
dio 2 minutitos. He dejado la recarga. ¿Cuánto te recarga? Porque esta tengo que 15 suscripción. Se le recarga. Se me recargo 410 y a 300. Genial. Así. Estamos 25. Me recargo este sábado y el otro. La decepción. La traición, amigo. Son 600. 700. Ahí me consigo estos 150 diamantes y gratis. 25, ¿cuánto estamos? 25. No pasó ni un minuto, güey. O sea, no mames, espérate. Ojalá que reinicie y que me regale por lo menos recarga de 100, 50, recarga de 300, 100, recarga de 500, 150. Que sea así. Como el otro. No, bueno, una vez. ¿Quién ha jugado de mí? Es un maestro, fe. 8 ollas. Zapatos, mañana me voy a la iglesia. Zapatos, pantalón, camisa, reloj, peinado, aliento. Culeado, tu culo. Voy a ayuno. Tengo que ir a las 9. 9:30. Pues puta, me das a 5 de vida. Y ahí es donde entro yo. 5 de vida, hijo de puta. Con ropa de esa ropa, es ayuno. 9:30 tengo que estar ahí. Se mira la cola, oye. Mírate de la cola, marica. Está llorando. La cola. ¿Qué tu nalguita? Mira, está destruido, se da mucho frío. Mucho crecer. No tiene sexo para crecer. Esta huevo, ¿no? ¿Qué puchuchito que le da? Esta huevo. El jueves me recargo mejor. Jueves, viernes, lunes, martes, miércoles. Lunes, martes. Lunes, martes, miércoles, jueves. El viernes, estoy chata, el viernes. Sería chato. Este viernes que viene, me recargo. El viernes 31. Queda 31 el viernes. No. 25, 31. ¡Tengo miedo! 11, 12, 13, el 14. Este huevón, 14. Hueputa, lo miré. No dejé piso, no dejé piso.
Hueputa, lo es. Rápido, 4-7. What the fuck? Aquí está todo lo cabeceros. ¿Quién? El diablazo. ¡Qué cara de la vergasco! ¡Ay, hueputa! Vente. Vente. Hueputa. Este hueputa me dañó todo el chaleco. Casi todo el chaleco. Uy, no tengo reparación. ¡Hueputa! Me voló y entre pucha. Esa huevada. Vaya a cocinar, este. ¡No! Usted resolvió esto, yo casi todo acá. Me está robando. Ya tengo cuántas asistencias siquiera. Ay, voy a repararme, ¿verdad? Ya se me repara. El diablazo. ¡Qué ofertón! ¡Hueputa! ¡La cucaracha! ¡Ay, qué fácil! ¡El diablazo! Me dio tu cabeza. Sí, hueputa, lo está acompañando. Casi 3000 de euros. El diablazo, vete. Oh, ¿qué le...? ¿Qué huevada está aquí? ¿Qué hueputa? Ahí va. Uy, lo bajaron el logo. Mi culo en tu... Digo, mi huevo en tu culo.
Ya nos cargo la chingada. Sabía que estaba ahí. Yo no lo vi. Yo no lo vi. Paré igual. Pensé que era el maldito. Sabía igual. Aquí les pregunto, ¿qué hubieran hecho ustedes? ¡Tiene Dimitri, bobote! ¿Ya? Ya. O el jueves, diga el martes. ¡Uy, qué rico! Hasta la próxima.